Úkraínuforseti hvetur aðildarríki Atlantshafsbandalagsins til að aflétta öllum takmörkunum og beitingu vestrænna vopna í Rússlandi. Allra augu eru á Bandaríkjaforseta sem er undir auknum þrýstingi á að hætta við framboð. Ríkislögmaður hefur hafnað bótakröfu vegna andláts manns eftir plastbarka ígræðslu. Landspítali taldi rétt að fallast á kröfuna. Lögmaður ekki mannsins ætla með máli fyrir dómstóla. Aðbúnaður í fiskvinnslu í Hrísi ógnaði öryggi neytenda og varð til þess að Matvælastofnun lokaði fyrirtækinu tímabundið. Íbúar hafa kvartað yfir úldnum úrgangi og megri ólykt. Árin eftir heimsfaraldur gáfu falsvonir ferðaþjónustu á Íslandi. Engin ástæða er þó til að örvænta framtíðina, segir ferðaþjónustubóndi með 40 ára reynslu í faginu. Landsmenn streyma austur til að njóta veðurblíðu. Yfir 20 stiga hita spáð næstu daga. Við verðum í beinni frá Egilsstöðum á eftir. Komið sæl. Forseti Úkraínu hvetur NATO-ríkin og þá sérstaklega Bandaríkin til að aflétta öllum takmörkunum og beitingu vestrænna vopna á Rússland. Leiðtogafundi í Washington er að ljúka og tók Zelensky þátt í dag. Til að vinna Rússa þurfið að verja Úkraínu og því verði að aflétta öllum takmörkunum, sagði hann. Úkraínumenn hafa óskað eftir tíma áætlunum aðild að bandalaginu en fengu ekki í þetta sinn. Forsetinn kveðst bjartsýnn á að Úkraínu takist einn daginn að uppfylla öll skilyrði. Þá var þeim lofað aukinni hernaðaraðstoð á andvirði 40 milljarða evra á næstu 12 mánuðum. Loftvarnakerfi og orrustuþotur eru þar á meðal. Nú Bjarni Benediktsson forsætisráðherra og Þórdís Kolbrún Gylfadóttir utanríkisráðherra hafa setið þennan fund undanfarna daga og Bjarni Benediktsson forsætisráðherra er með okkur í beinni útsendingu frá Washington. Nú Bjarni, Úkraínumenn voru ósáttir eftir síðasta leiðtogafund NATO. Ég telur þú að þeir séu sáttari með niðurstöðuna í ár? Mér finnst að samstaðan stuðning við Úkraínu sé alltaf að þéttast. Nú var tekin ákvörðun á þessum fundum að koma á sérstakri svona samhæfingamiðstöð á vegum NATO sem að á að tryggja að samhæfingar aðgerðir NATO-ríkjana skili meiri árangri í þágu Úkraínu og í þágu varna landsins. Það er mjög mikill einhugur að standa með Úkraínu vegna þess að þetta stríð snýst ekki bara austurhluta Úkraínu, þetta snýst þau gildi sem að er verið að ráðast á. Bjarni, leiðtogafundurinn hefur staðið í heila þrjá daga og þú ert búin að vera þarna. Hvað finnst þér standa upp úr? Já, það er margt sem að stendur upp úr í mínum huga. Þetta er auðvitað 75 ára afmæli bandalags sem að hófst með því að 12 ríki komu saman. Þau eru núna 32. Það er mjög ánægjulegt að vera hér staddur með leiðtogum allra Norðurlandana í fyrsta sinn eftir að Svíar koma inn og taka nú þátt í leiðtogafundinum í fyrsta skipti. Stuðningur við Úkraínu er mjög til umræðu og ég var rétt í þessu að stíga út af fundi þar sem að Zelensky forseti Úkraínu hafði ávarpað hópinn og átti sér stað samtal stöðu mála. Þannig að það er eitthvað sem skiptir miklu máli og þetta sem ég vísaði til svona samhæfingu aðgerða. Ég verð sömuleiðis að nefna umræðuna svona fjölþáttaógnir, það hvernig við stöndum frammi fyrir beitingu alls konar nýrrar undirróðu starfsemi af ýmsum toga. Við höfum séð þetta heim á Íslandi á undanförnum árum, bæði árásir og enga fyrirtæki af ýmsu tagi, líka á opinbera stofnanir eins og átti sér stað þegar Evrópuráðsfundurinn fór fram í Reykjavík í fyrra og núna nýjast ráðust á stærsta enga fjölmiðlinn á Íslandi. Þetta eru hlutir sem menn setja í bein tengsl við nýjar leiðir til þess að stunda hernað. En Bjarni, svona rétt í lokin, finnur þú á þessum fundi fyrir meiri titringi með að leiðtoga aðildarríkjanna varðandi framtíð bandalagsins og aðstoð við Úkraínu, ef Donald Trump verður kosinn forseti bandalagsins í haust? Ég get ekki sagt það. Hér hefur miklu meira verið talað það að bandalagið hafi aldrei staðið jafn sterkt eins og á við í dag. Framlög til öryggis og varnarmála hafa aldrei verið viðlíka há eins og á við í dag. Ríkin aldrei verið jafn fjölmenn og samstaðan jafn mikil. Þannig að hér er meira að tala það að NATO sé farsælasta og langlífasta varnarbandalag sögunar. Minna á dagskrá að ræða stöðu forsetakosningana og maður spyr sér líka hvers vegna í ósköpunum bandaríkjamenn ættu að vilja yfirgefa eða draga úr styrkleika varnarbandalag sem að snýst það að verja gildi sem eiga í
svona vöka verjast víða heim. Þetta bandalag snýst frið og lýðræðislega gildi, frelsi, sjálfsákvörðunar rétt þjóða og annað þess háttar. Þannig að ég sé ekki nokkur einustu rök fyrir Bandaríkjamenn að grafa undan þeim gildum. Bjarni Benediktsson, forsætisráðherra í Washington á afmælisfundi að ráðstefnu Atlantshafsbandalagið, takk fyrir að vera með okkur hér í kvöld. Takk. Nú Dagný Hulda, þessi leiðtogafundur hefur að mestu leiti í að snúist Rússland og innrás þeirra í Úkraínu, en hafa komið einhver viðbrögð frá Kreml síðustu daga? Já, það var tilkynnt á leiðtogafundinum í dag að Bandaríkin ætli að staðsetja langdrægar flaugar í Þýskalandi og hugmyndin að það hafi fælingarmátt gegn Rússum og stjórnvöld í Rússlandi brugðust við og sagðu að viðbrögðin yrðu svona hernaðarlegs eðlis án þess að útskýra nákvæmlega hvað í því á að felast. Svo auðvitað á mánudag, þá voru gerðar mjög harðar árásir víðsvegar Úkraínu sem margir vildu svona sitt í samhengi við þennan leiðtogafund sem þá var að byrja næsta dag. Nú en svo beinast allir augun núna Joe Biden og blaðamannafundinu sem hann að halda núna klukkan 12:30 að íslenskum tíma. Það mjög mikið í húfi fyrir hann ekki satt. Jú, það talað að þetta sé svona ögur stund fyrir framboðið hans til að fá endurkjör sem forseti Bandaríkjanna. Hann tók þátt í kappræðum við Donald Trump fyrir tveimur vikum og þótti hafa staðið sig illa. Hann er orðinn 81 árs gamall og eftir þessa kappræðu þá fór að heyrast háværar raddir og svona efasemdir það hvort hann hefði heilsu í að standa í kosningabaráttu og svo að sinna þessu embætti í nokkur ár til viðbótar. Þannig að þetta er svona stór stund og það er ljóst að bæði bandamenn og andstæðingar hans eiga eftir að fylgjast vel með hvernig hann gengur í kvöld, hvort hann getist það á sviðinu allan tíma og svarað óundirbúnum spurningum, hvort hann sé með á nótunum og hvort hann bara geti talað hans að ruglast. Og þessi blaðamannafundur verður í beinu streymi á vefnum okkar rúf.is. En inn í myndinni að Kamala Harris, varaforseti, bjóði sig einfallega fram í hans stað? Sko það mjög erfitt að segja hvað gerist ef Biden lætur undan þessum þrýstingi en The New York Times greindi frá því í dag að demokrátar væru, eða kosningateymi Bidens væri gera svona könnun bara hljóðulega á því hvort hún ætti möguleika á hafa betur gegn Trump en það verður bara komið ljós hvað gerist en það ljóst að þrýstingurinn og Biden að aukast og það vakti tölverða athygli í gær hvernig Nancy Pelosi svaraði þegar hún var spurð út í þetta. Up to the president to decide if he is going to run. We're all encouraging him to make that decision because time is running short. I think overwhelming support of the caucus, it's not for me to say, I'm not the head of the caucus anymore, but he's beloved, he is respected, and people want him to make that decision. Og þá að öðru. Íslenska ríkið hefur hafnað greiðslu miska og skaðabóta vegna andláts Ade Mariam Speyene sem lést eftir plastbarka í greiðslu fyrir rúmum áratug. Lögmaður ekkju hans ætlar með málið fyrir dómstóla. Það eru mikil vonbrigði að fá þetta bréf 6 mánuðum held ég eftir ég sendi bréf til Landspítalans og fá það svar eitt að það sé ekki orsaka tengsla á milli þess að sjúklingur Landspítalans var sendur í tilraunaaðgerð til Svíþjóðar og andláts hans tæpum 3 árum síðar. Ade Mariam Speyene var sjúklingur hjartaskurðlæknisins Tómasar Guðbjartssonar og var sendur í plastbarka ígræðslu, þá fyrstu sem ítalski skurðlæknirinn Paolo Macchiarini framkvæmdi á Karolínska háskólasjúkrahúsinu í Svíþjóð árið 2011. Speyene lést í byrjun árs 2014. Macchiarini var dæmdur fyrir verknaðinn í fyrra sumar. Síðustu áramót baðst forstjóri Landspítalans afsökunar og þætti spítalans í málinu og fól ríkislögmanni að semja mögulegar skaðabætur við Merhavit Tesfas Lase, ekkju hins látna. Ríkislögmaður hefur nú hafnað bótaskyldu, en orsakatengslin eru skýr, segir Sigurður. Eina sem óljóst mögulegt tjón, en saknæmið klárt og það ekki eins og þreytt fyrir það á hálfu ríkisins. Hvað gerir þið? Hver eru næstu skref? Já, það eru auðvitað að höfða einkamál á hendur íslenska ríkinu, annaðhvort þá viðurkenningamál bótaskylduna eða höfða mál til heimtu skaðabóta og þetta er hlutur sem ég hef nefnt við ríkislögmann í tölvupósti
að hérna, það geti kannski rétt að byrja bara við kenningamáli. Forsvarsmenn Landspítala vildu ekki veita viðtal en vísuðu í umsögn sem ríkislögmaður fékk frá spítalanum. Þar segir að Sigurður hafi óskað eftir að uppgjör bóta til ekkjunar myndu fara fram án málaferla. Landspítali telji rétt að fallast á það. Þú getur að minnsta kosti staðfest á að þið ætlið með málið til dómstóla. Já, ég held að það væri mjög rangt. Á þessum tímapunkti að hætta það búið að leggja mikla vinnu í þetta mál og hérna það sé þá betra að fá bara niðurstöðu dómstóla það hvort að pyntingar á sjúklingum séu leiðar á Íslandi. Fiskvinnslan Hrísey Seafood hefur ekki mátt starfa í tæpa viku eftir að matvælastofnun lokaði henni. Aðbúnaður ógnaði heilsu og öryggi neytenda. Gæðastjóri fyrirtækisins segir búið að bæta verklag. Hrísey Seafood er stærsti vinnuveitandinn í inni en þó vinna þar aðeins 15 manns þegar mest lætur við fiskvinnslu og útgerð tveggja báta. Starfsmenn matvælastofnunar fóru í eftirlit fyrir helgi og þá kom í ljós mörg alvarleg frávik sem fólu í sér brot á matvælalögum. Starfsemi var stöðvuð og vinnslu hætt svo hægt væri að ráðast í hreinsun og endurbætur á aðstöðinni. Það mjög fátítt að mast grípi til svo harðra aðgerða. En aðbúnaður sagður hafa ógnað öryggi og heilsu neytenda. Hvað var það sem þeir voru að benda helst? Þeir bara sett út á ákveðna hluti hjá okkur og við bara byggjum helst við því. Fréttastofa ræddi við nokkra íbúa í inni sem voru ósáttir með vinnubrögð fiskvinnslunar. Í stað þess að flytja slor í land, hafði því verið safnað á bakvið og inn í gamalt fiskvinnsluhús, þar sem það úldnaði og mikinn óþef lagði reglulega yfir þorpið. Skarphéðin vildi þó ekki kannast við það. Það var engin úrgangur á bak við hús. Það var úrgangur sem var settur inn í gamla húsið, lokaður þar af, engum til ama og okkamati. Vinslan má opna á ný frá og með miðnætti á föstudag, eftir viku lokun. Eftirlit matvælastofnunar verður þá strangara en áður. Skarphéðin segir að séð verði til þess að þetta endurtaki sig ekki. Bara með því að fylgja þeim verklagsreglum sem fyrir eru og það búið að bæta úr verklagi. Ferðaþjónustu bóndi á Suðausturlandi telur enga ástæðu til að örvænta framtíð ferðaþjónustu hér á landi þrátt fyrir að ferðamönnum hafi fækkað í ár. Hún segir ekki kvartað yfir verði á gistingu. Maður hefur náttúrulega spurt sig margar spurningu um það hvers vegna er þessi fækkun og ég er farin að hallast að því að við höfum verið bara fann að gera okkur ofmiklar væntingar. Sigurlaug hefur rekið ferðaþjónustu í tæp 40 ára brunnhóli rétt vestan við Hortanfjörð. Hún telur að árin eftir COVID hafi hugsanlega ekki sýnt rétt að mynda því í hvaða átt ferðaþjónustan stemdi og í raun gefið falsvonir framhaldið. Og leið kannski ofmikla aukningu á gistirýmið. Ferðamálastjóri segir að borið hafi á að ferðamenn kvarti yfir verðlagi á Íslandi. Mér finnst fólk ekki vera kvarta yfir verðlaginu. Ég finn kannski frekar fyrir því að fólk kaupir minna aukalega. Sigurlaug segist hafa lækka verð á gistingu til að bregðast við minni eftirspurn. Stundum hafi lækkunin numið alltaf fimmtungi og gefið góða raun. En koma Íslendingar þegar verðið er lækkað? Nei. Þrátt fyrir þungabyrjun og sumrinu leggst haustið vel í Sigurlaugu. Mér finnst að september og alveg fram undir miðjan október sé bara lítið mjög vel út. Iceland is expensive, but some things almost the same like in the Netherlands. And Netherlands is also expensive at the moment. So far so good, not very expensive. Other things are okay. Yeah. You know, I think it's comparable to the United States right now. That's where we're from. I mean, I think it's expensive everywhere, but we're enjoying ourselves and, you know, I obviously don't pay that much attention because I just swipe the credit card. Yes! I imagine it was like £5, but in like Scotland, like in England, it's like £2-3. Yeah. Yeah, it's shocking. It's absolutely shocking behavior this is. Right now. It's very expensive in comparison to Europe. So, like the rest of Europe, like Germany? No, I don't think so. I think it's more expensive than Germany, for example, but I think, I mean, you guys need to import
all the vegetables or some of the vegetables, so it does make sense. I think it's very expensive, but it's our first day, so I don't know if it's worth it or not. Yeah, but to be fair, we just went to Baobai just there, and we had an entire meal for like £15, which is like the same as you get it in England. But like souvenirs is really expensive. Yeah, souvenirs. Yeah, they're shocking. Like extorting tourists, you could say. Það getur ýmislegt gengið á því að snjóarlög í fjöllum bráðana í skörpum hlýjendum og vindi eins og raunin hefur verið á Vestfjörðum að undanförnum. Að það gerðist í Syðridal við Bolungarvík klukkan 11 í morgun þar sem nærstattir heyrðu miklar drunur þegar efnismikil aurskriða ruddist niður farveg Víðfossa úr fjallinu Mærðarhorni langleiðina niður að Syðridalsvatni. Nú styttist ég að Halla Tómasdóttir verði sett í embætti forseta Íslands. Undirbúningur athafnarinnar stendur sem hæst í Alþingishúsinu þar sem er í nógu að snúast. Það er óhætt að segja að þingsalnum hafi verið snúið á kolf. Hefðbundin uppröðun stóla þingmann og ráðherra víkja fyrir stólum fyrir nýjan forseta, handhafa forseta valds og aðra gesti. Þegar Halla Tómasdóttir verður formlega sett inn í embætti 1. ágúst. Halla Tómasdóttir var kjörin forseti Íslands í sögulegum kosningum 1. júní síðastliðinn og fagnaði úrslitunum með stuðningsfólki sínu og fjölskyldu daginn eftir. Umgjörð athafnarinnar í föstum skorðum þótt nýr forseti getur vissulega markað sín spor. Fyrst messa í dómkirkjunni þar sem bæði fráfarandi biskup og nýr biskup taka þátt þar sem séra Guðrún Karls Helgudóttir verður ekki við til biskups fyrir 1. september. Að lokinni messu haldið til þinghússins þar sem innsetningar athöfnin fer fram. Handhafar forsetavalds eru forseti hæstaréttar, forseti alþingis og forsætisráðherra og þeir setja forseta inn í embætti. Að því loknu ganga nýr forseti Íslands og eiginmaður hennar út á svalir þinghússins þar sem forseti minnist fósturjarðarinnar. Þegar forsetahjónin koma aftur í salinn flytur forseti stutt ávarp og loks rísa allir á fætur og hlýða á þjóðsöng Íslendinga. Tónlist setur svip sinn á athöfnuna og lúðrasveit leikur á Austurvelli þar sem búist við að margmenni fylgist með. Veðrið leikur við Austfirðinga þessa dagan og hitinn fyrir 20 stig dag eftir dag. Rúnar Snær Reynisson fréttamaður á tjaldstæðinu á Egilsstöðum í kvöld blíðun ekki satt, Rúnar. Jú, mikið rétt. Hingað hefur fólk streymt síðustu daga og manni sýnist að tjaldstæðina á Austurlandi sé að fyllast eitt af öðrum. Það greinilegt að margir hafa skoðað veðurspána og ákveða að koma austur, já, bara til að hlýja sér. En hitinn hann fór í 20 stig í dag á Austurlandi, bæði hér upp á héraði og niður á fjörðum. Og svona hefur þetta verið síðustu daga og svona verður þetta áfram. En ég fór inn á Hallormsstað í dag og hitti fólk á tjaldstæðinu í Atlavík og við skulum kíkja á það. Þegar okkur bara garði eftir hádegi voru gestir að koma austur, sumir eftir langan akstur. Það var skýjað í dag en samt hita molla og fólkið naut sín við lagarfljótið í góða veðrinu. Í gær var þetta 22 stiga hiti, glampandi sólskin. Ég svolítið brunnin eftir þetta en í gær var úti. En í dag skýjað og 20 stiga hiti og ég held að verði yfir 20 á morgun og sól. Og ég held að við haldið sólis yfir helgina. Það eru margir á ferðinni. Í Atlavík mikið af tjöldum frekar en stórum hjólísum og það vegna þess að tjaldstæðið upp á gamla mátan. Já, við erum með þetta stödd í Atlavík núna, okkar fögru Atlavík og hér ekki rammastenging. Tengingarnar eru í Höfðavík og þar erum við með þó nokkuð marga tengingar en síðustu nótt voru þær allafullar og færri fengu en vildu. En það eru bara hellingur á fólki sem að ekki háð rammagni og vill vera í Atlavík og já, hér fullt af fólki. Hérna, við erum að koma úr Kópavogi og við ákveðum bara að skella okkur hingað austur þar sem að veðurspáin var, hún hljómaði vel og vinafólk okkar var á leiðinni hingað, þannig að það var ekkert annað að gera en að koma hérna í sæluna. Og hvað á að gera á Austurlandi? Við erum bara eitthvað að fljóta hérna á leginum og grilla og njóta þessar saman og kannski kíkjum við frá Karnuga og sko glúrið þar eitthvað að skriðu klustur eða guðmát eitthvað. Bara, það er svo fallegt hérna. Já, þeir eru plássfrekir þessir með stóru hjólísin í eftirdagi. En hvernig skildi staðan vera hérna á tjaldstæðinu á Egilsstöðum? Hjá mér Heiðu Vigfúsdóttir, Heiðu, þú stýrir tjaldstæðinu hérna. Laust pláss hjá okkur ennþá?
Nei, það er reyndar orðið fullt í kvöld en við erum með svæði sem er bókarlegt í gegnum parkaappið annars vegar og hins vegar mjög stórt svæði þar sem gildir bara fyrstur kemur fyrstur fær og þar er alltaf hreyfing á mótnana hefur verið meðal annars bara vegna þess að erlendu ferðamennirnir þeir fylgja bara sínu plani og er ekkert að skoða veðurspána. Er þetta vinsælt tjaldstæði veðja margir á gott veður hér svona í annan tíma? Já, fyrirtækið mitt er búið að reka þetta tjaldsvæði rúm 10 ár og gestafjöldi hefur farið bara ört vaxandi og margir þættir vissulega sem spilin í það. En veðurblíðan er það sem að skiptir Íslendingan alltaf gífulega miklu máli. Og hér að þið er bara þekkt fyrir einstaka blíðu og mildt veðurfar. Og meiri sem vil ég meina ferðalangar geta alveg haft það á bak við eyrað að oft er tölvert betra veður, eldur en veður fræðingar reyna að segja tilum hér á héraðinu. En tjaldstæðin að fyllast, eru tjaldverðirnir að spjalla saman og vita þær hvar eru lausplás, getið þið fundið lausplás fyrir fólkið? Já, það sem við höfum reynt að gera er að tala saman í gegnum svona spjallþráð og láta vita af stöðunni hjá okkur og hérna, þannig að hver og einn getur þá bara beint gestum áfram á sem bestan hátt. Takk kærlega fyrir þetta, Heiður, og ætli við segjum þessu bara ekki loki hérðan úr kvöldblíðinu á Egilsstöðum. Takk fyrir það Rúnar Snær Reynisson í kvöldblíðinni og við ætlum hins vegar núna að snúa okkur að veðri einmitt. Á morgunum þá verður suðurlag átt á landinu víðast 8-15 metrar á sekundu en sumstaðar 13-18 norðvestan til og er varað við snörpum vindkviðum við fjöll á vestfjörðum og við Breiðafjörð. Rigning eða súld með köflum landið vestanvest og hiti fyrir 9-15 stig og enn eistra þá verður bjartviðri og hiti 15-22 stig eins og við sáum hjá Rúnari Snæ. En Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliðið í fótbolta mætir Þýskalandi á Laugardalsvelli á morgun. Landsliðsfyrirliðin hvetur fólk til að mæta á völlin enda getur liðið tryggt sæti sitt á EM með sigri. Þrjú íslensk lið hófu þáttöku sína í sambandsdeild Evrópu í dag. Gengi þeirra var æði misjæmt. Og allt ætlaði koll að keyra eftir undan úrslitaleik Kólumbíu og Úrugvæ í Suður-Ameríkubikarnum í nótt. Leikmenn lenti í áflugum við stuðningsmenn. Og það var helst í þessum fréttatíma að Úkraínuforseti hvetur aðildarríki Atlantshafsbandalagsins til að aflétta öllum takmörkunum á beitingu vestrænna vopna í Rússlandi. Allra augu eru á Bandaríkjaforseta sem er undir auknum þrýstingi og hætta við framboð. Ríkislögmaður hefur hafnað bótakröfu vegna andláts manns eftir plastbakka ígræðslu. Landspítali taldi rétt að fallast á kröfuna. Lögmaður ekki mannsins ætlum með dál málið fyrir dómstóla. Aðbúnaður í fiskvinnslu í Hrísi ógnaði öryggi neytenda og varð til þess að matvælastofnun lokaði fyrirtækinu tímabundið. Íbúar hafa kvartað undan úlfnum úrgangi og mekkri ólykt. Árin eftir heimsfaraldur gáfu falsvonir ferðaþjónustu á Íslandi. Engin ástæða er þó til að örvænta framtíðina, segir ferðaþjónustubændi með 40 ára reynslu í faginu. Þessum fréttatíma er að ljúka og nú er komið að íþróttum og veðri. Næsti fréttatíma er í útvarpinu núna klukkan 10 og nýjustu frétti má alltaf finna inn á rúf.is og svo minnum við að beina útsendingu frá blaðamannafundi Joe Biden Bandaríkjaforseta klukkan 12:30 á rúf.is. En fréttastofan þakkar ykkur kærlega samfylgdina í dag. Verðið sæl.